Aselmed n Sidna Ɛisa sɣur Marqus. Akka i yebda lexbar n lxir yeɛnan Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi. Am akken yura di tektabt n nnbi Icɛaya: "Ad zewreɣ zdat-k amceggeɛ-iw, ad k-d-ifres abrid. D taɣect n win yettɛeggiḍen deg uneẓruf: Heggit abrid i Sidi Ṛebbi, ssemsawit iberdan-is." Iban-d Yeḥya aɣeṭṭas deg uneẓruf, yesseɣḍas lɣaci deg waman, yeqqar-asen: "Beddlet tikli, aset-d ad tettwaɣeḍsem, iwakken ad wen-yeɛfu Sidi Ṛebbi." Imezdaɣ merra n tmurt n Yahuda d wid n temdint n Lquds ttruḥun-d ɣur-s, ttqirrin s ddnubat-nsen zdat n lɣaci, dɣa Yeḥya yesseɣḍas-iten deg wasif n Urdun. Yelsa llebsa yettwaxedmen s ccɛer n welɣem, yebges tabagust n uglim ɣef wammas-is, lqut-is d ajṛad akked tamemt n lexla. Yettbeccir yeqqar: "Win ara d-yasen deffir-i, yugar-iyi, yesɛa tazmert akteṛ-iw. Ur uklaleɣ ara ad knuɣ ad s-fsiɣ ula d lexyuḍ n warkasen-is. Nekk sseɣḍaseɣ-ken deg waman, lameɛna netta ad ken-isseɣḍes s Ṛṛuḥ Iqedsen." Deg wussan-nni, Sidna Ɛisa yusa-d si taddart n Naṣaret ɣer tmurt n Jlili. Yesɣeḍs-it Yeḥya deg wasif n Urdun. Akken i d-iffeɣ seg waman, iwala igenwan ldin, Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d fell-as ṣṣifa n tetbirt. Yiwet n taɣect tekka-d seg yigenwan tenna-d: "Kečč d mmi ɛzizen, deg-k i yella lferḥ-iw." Imiren kan, Ṛṛuḥ Iqedsen yewwi-t ɣer uneẓruf, anda i t-ijerreb Cciṭan 40 n wussan. Yettɛic gar lewḥuc n lɣaba, lmalaykat qeddcent fell-as. Mi yettwaḥbes Yeḥya, Sidna Ɛisa iruḥ ɣer tmurt n Jlili, yettbeccir lexbar n lxir n Sidi Ṛebbi, yeqqar: "Tageldit n Ṛebbi tqerreb-d. Yewweḍ-d lweqt-is. Uɣalet-d ɣer ubrid, tamnem s lexbar n lxir." Mi yella ileḥḥu rrif n lebḥer n tmurt n Jlili, iwala Semɛun akked gma-s Andryus, ṭṭeggiren acebbak ɣer lebḥer, axaṭer d iṣeggaḍen i llan. Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Ddut-d yid-i, ad ken-rreɣ d iṣeggaḍen n yemdanen." Imiren kan, ǧǧan icebbaken-nsen, ddan yid-s. Ikemmel abrid-is, iwala Yeɛqub akked gma-s Yuḥenna, yellan d arraw n Zabadi. Qqimen di teflukt-nsen, ttxiḍen icebbaken. Yessawel-asen, imiren kan ǧǧan baba-tsen akked ixeddamen-is di teflukt, ddan d Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa d inelmaden-is wwḍen ɣer temdint n Kafernaḥum deg wass n ssebt yellan d ass n westeɛfu. Sidna Ɛisa yekcem ɣer lǧameɛ, yebda yesselmad. Lɣaci i s-ittḥessisen wehmen deg uselmed-ines, axaṭer imeslayen-is sɛan tissas, mačči am uselmed n lɛulama n ccariɛa. Yella di lǧameɛ-nni yiwen n urgaz i yezdeɣ uṛuḥani. Yebda yettɛeggiḍ yeqqar: "D acu tebɣiḍ ɣur-neɣ a Ɛisa Anaṣari? Tusiḍ-d ad ɣ-tesnegreḍ? Ẓriɣ d acu-k, kečč d imqeddes n Ṛebbi." Sidna Ɛisa iɛeggeḍ fell-as yenna: "Susem, ffeɣ seg urgaz-agi." Aṛuḥani ihucc argaz-nni s lǧehd, yeffeɣ seg-s s leɛyaḍ. Lɣaci merra xelɛen, wa yeqqar i wa: "D acu-t wayagi? D acu-t uselmed-agi ajdid yesɛan lhiba? Argaz-agi yeḥkem ula ɣef iṛuḥaniyen, yerna ttaɣen-as awal." Seg imiren, Sidna Ɛisa yettwassen di tmurt n Jlili merra. Mi d-ffɣen si lǧameɛ, ruḥen ɣer wexxam n Semɛun d Andryus, yedda Yeɛqub d Yuḥenna. Taḍeggalt n Semɛun tuḍen, tuɣ-itt tawla. Hedren-as fell-as i Sidna Ɛisa. Iqerreb ɣur-s, yeṭṭef-as afus, yessker-itt-id, imiren kan teffeɣ-itt tawla-nni, tekker teqdec-asen. Tameddit, mi yeɣli yiṭij, wwin-as-d aṭas n imuḍan akked wid izedɣen iṛuḥaniyen. Lɣaci n temdint merra nnejmaɛen zdat tewwurt. Sidna Ɛisa yesseḥla aṭas n imuḍan i ihelken yal aṭṭan. Yessufeɣ aṭas n iṛuḥaniyen, yerna ur ten-yettaǧǧa ara ad d-mmeslayen, axaṭer nutni ẓran d acu-t. Ṣṣbeḥ zik, uqbel ad yali wass, Sidna Ɛisa yeffeɣ ɣer lexla iwakken ad yedɛu ɣer Sidi Ṛebbi. Semɛun d imeddukal-is ffɣen ad nadin fell-as. Mi t-ufan, nnan-as: "A Sidi, medden akk ttnadin fell-ak." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Iyyaw ad nruḥet ɣer tudrin iqerben, axaṭer ilaq ad beccreɣ daɣen dinna. Ɣef wannect-agi i d-usiɣ." Dɣa iruḥ ɣer tmurt n Jlili, yettbeccir di leǧwameɛ, yessufuɣ leǧnun. Yiwen n urgaz ihelken lberṣ yusa-d ɣer Sidna Ɛisa, Yeɣli ɣef tgecrar, iḥellel-it, yenna-yas: "A Sidi, ma tebɣiḍ tzemreḍ ad iyi-tesseḥluḍ." Sidna Ɛisa iɣaḍ-it wergaz-nni, dɣa yeẓẓel afus-is, innul-it, yenna-yas: "Bɣiɣ, ili-k teḥliḍ." Imiren kan yeḥla si lberṣ-nni, yuɣal yeṣfa. Sidna Ɛisa iserreḥ-as ad iruḥ, iweṣṣa-t s lḥerṣ, yenna-yas: "Sel-iyi-d mliḥ, ur ttɛawad i yiwen ayen yeḍran, lameɛna ruḥ ad k-iẓer lmuqeddem, tawiḍ asfel ɣef ṣṣfu-inek, akken i t-id-iweṣṣa nnbi Musa." Meɛna, akken kan iruḥ urgaz-nni, yebda yettberriḥ di mkul amkan ayen yeḍran yid-s. Daymi, Sidna Ɛisa ur yezmir ara ad d-isbeggen iman-is di temdint. Meɛna, yettɣimi di berra deg imukan iḍerfen. Lɣaci ttasen-d ɣur-s si mkul tama. Ɛeddan kra n wussan, Sidna Ɛisa yuɣal-d ɣer Kafernaḥum. Yeffeɣ lexbar belli deg uxxam-nni i yella. Aṭas n lɣaci i d-innejmaɛen, armi ur d-yeqqim umkan ula zdat n tewwurt. Netta yettbeccir-asen awal n Sidi Ṛebbi. Atnaya rebɛa yergazen wwin-d yiwen n wukrif i Sidna Ɛisa. Akken walan ur zmiren ara ad t-ssiwḍen ɣur-s si lɣaci-nni, kkan-d si ssqef, kksen iqermuden-nsen nnig wanda yella Sidna Ɛisa, syenna ṣubben-d ukrif-nni deg usu-ines. Mi gwala liman-nsen, Sidna Ɛisa yenna i wukrif-nni: "Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik a mmi." Llan dinna kra n lɛulama, qqimen ttxemmimen deg wulawen-nsen, qqaren: "Amek armi yessaweḍ ad d-yini imeslayen-agi? Wagi d lekfer. Anwa i izemren ad yeɛfu ddnubat anagar Sidi Ṛebbi?" Imiren kan, Sidna Ɛisa yeẓra ayen ttxemmimen deg wulawen-nsen, yenna-yasen: "Acuɣer tettxemmimem akkagi deg wulawen-nwen? D acu i isehlen ad s-t-iniɣ i wukrif-agi: Ttwaɛfan-ak ddnubat-ik, neɣ kker-d umusu-inek telḥuḍ? Ihi bɣiɣ ad teẓrem belli Mmi-s n bunadem yezmer ad yeɛfu ddnubat di ddunit." Yenna i wukrif-nni: "Kker, ddem usu-inek truḥeḍ ɣer uxxam-ik." Imiren kan, yekker, yeddem usu-ines, yeffeɣ zdat-sen ireggel. Lɣaci wehmen deg wayen yeḍran. Ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, qqaren: "Werjin neẓri ayagi." Sidna Ɛisa yuɣal ɣer rrif n lebḥer. Aṭas n lɣaci i d-ittasen ɣur-s, dɣa yesselmad-iten. Mi iɛedda, iwala yiwen umekkas yeqqim itteṭṭef leɣrama, isem-is Lewwi, d mmi-s n Ḥelfi. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ddu-d yid-i." Lewwi yekker, yedda yid-s. Mi llan tetten deg uxxam n Lewwi, netta d inelmaden-is, qqimen-d yid-sen imekkasen akked yir imdanen, axaṭer aṭas i t-ittabaɛen. Lɛulama d Ifariziyen, mi t-walan itett d imekkasen akked yir imdanen, nnan i yinelmaden-is: "Acuɣer Ssid-nwen itett d imekkasen akked imednuben?" Mi sen-yesla Sidna Ɛisa, yenna-yasen: "Mačči d wid iṣeḥḥan i yeḥwaǧen ṭṭbib, meɛna d imuḍan. Ur d-usiɣ ara ad ssiwleɣ i yiḥeqqiyen, meɛna i yimednuben." Inelmaden n Yeḥya Aɣeṭṭas akked Ifariziyen llan ttuẓummen. Usan-d ad steqsin Sidna Ɛisa, nnan-as: "Acuɣer inelmaden n Yeḥya d inelmaden n Ifariziyen ttuẓummen, ma d inelmaden-ik ur ttuẓummen ara?" Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Yeɛni zemren inebgawen n tmeɣra ad uẓummen ma yella yid-sen yesli? Kra ara yekk yesli yid-sen, ur zmiren ara ad uẓummen. Ad d-yas lweqt i deg ara sen-yettwakkes yesli, deg wass-nni ad uẓummen. Anaɣ, yiwen ur yettxiḍi tafawet tajdidt i uceṭṭiḍ aqdim, neɣ mulac tafawet-nni ara sen-nernu ad tesseɣres aceṭṭiḍ-nni aqdim, dɣa acerrig-nni ad innerni. Yiwen daɣen ur iččaray iyeddiden iqdimen s ccrab ajdid, neɣ mulac ccrab-nni ad ifelleq iyeddiden, ccrab ad inɣel, iyeddiden-nni ad qqersen. Meɛna ccrab ajdid ilaq ad imir ɣer iyeddiden ijdiden." Yiwen wass n ssebt yellan d ass n westeɛfu, Sidna Ɛisa yezger igran n yirden, inelmaden-is tteddun ttekksen tigedrin. Ifariziyen nnan-as: "Acuɣer xeddmen inelmaden-ik ayen ur nelli ara d leḥlal deg wass n westeɛfu?" Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Di leɛmer teɣrim wayen yexdem ugellid Dawed asmi ten-yeṭṭef laẓ netta d irfiqen-is? Amek yekcem ɣer uxxam n Sidi Ṛebbi deg ussan ideg yella Abyaṭar d lmuqeddem ameqqran, yečča netta d irfiqen-is tiḥbulin-nni n weɣrum yettunefken d lweɛda, ɣas akken aɣrum-nni i lmuqeddmin kan iwumi yeḥlal." Yenna-yasen: "Ass n westeɛfu yettwaxdem i umdan, mačči d amdan i yettwaxedmen i wass n westeɛfu. A wen-d-iniɣ, Mmi-s n bunadem yeḥkem ula ɣef wass n westeɛfu." Sidna Ɛisa yuɣal ɣer lǧameɛ, yella dinna yiwen wergaz iwumi yekref ufus. Wid yellan dinna ttɛassan deg-s ad walin ma ad isseḥlu deg wass n westeɛfu, iwakken ad ccektin fell-as. Sidna Ɛisa yenna i wergaz-nni iwumi yekref ufus: "Kker, tbeddeḍ dagi di tlemmast." Imiren yenna i wid yettmuqulen: "D acu i d-teqqar ccariɛa-nneɣ ɣef wayen yeɛnan ass n westeɛfu? Ad nexdem lxir neɣ ad nexdem ccer? Ad nsellek tarwiḥt n umdan neɣ ad t-neǧǧ ad immet?" Lameɛna nutni ssusmen merra, ur zmiren ara ad d-rren awal. Sidna Ɛisa immuqel-iten s wurrif, yerna yeḥzen aṭas fell-asen imi qquren wulawen-nsen. Yenna i wergaz-nni: "Ḍleq-d afus-ik." Iḍleq-it, dɣa yeḥla ufus-is. Imiren Ifariziyen ffɣen, ruḥen ad mcawaren nutni d terbaɛt n Hiṛudus amek ara t-nɣen. Sidna Ɛisa ijbed iman-is netta d inelmaden-is ɣer rrif n lebḥer n tmurt n Jlili. Aṭas n lɣaci i t-itebɛen. Usan-d si mkul tama n tmurt n Jlili, si tmurt n Yahuda, si temdint n Lquds, si tmurt n Idum, si tmurt akkin n wasif n Luṛdun, si leǧwahi n temdinin n Ṣur akked Sidun. Mi slan s wayen ixeddem, aṭas n lɣaci i d-ittasen ɣur-s. Sidna Ɛisa iweṣṣa inelmaden-is ad s-heggin taflukt akken ur t-iḥerreṣ ara lɣaci. Ladɣa mi yettdawi aṭas n imuḍan, wid akk yuḍnen ẓeddmen fell-as iwakken ad t-nnalen. Iṛuḥaniyen mi ara t-walin, ɣellin zdat-s qqaren-as: "Kečč d Mmi-s n Ṛebbi." Meɛna netta yettgalla deg-sen iwakken ur d-qqaren ara anwa-t. Sidna Ɛisa yuli ɣer yiwet n tiɣilt, yessawel i wid yebɣa, dɣa usan-d ɣur-s. Yextar 12 deg-sen ad ilin d ṛṛusul, ad tteddun daymen yid-s, iwakken ad ten-iceggeɛ ad beccren lexbar n lxir, ad sen-yefk daɣen tazmert akken ad ssufɣen leǧnun. Atnah 12-nni yextar: Semɛun iwumi isemma Buṭrus, Yeɛqub akked gma-s Yuḥenna yellan d arraw n Zabadi, iwumi isemma Bunerǧes, yeɛni arraw n ṛṛɛud, Andryus, Filbas, Barṭelmay, Maṭa, Tuma, Yeɛqub mmi-s n Ḥalfi, Tadi, Semɛun Akenɛani, akked Yudas n Qeryut, win akken ixedɛen Sidna Ɛisa. Imiren, Sidna Ɛisa yuɣal ɣer wexxam. Nnejmaɛen daɣen ɣur-s lɣaci, ḥerṣen-t netta d inelmaden-is armi ur zmiren ara ad ččen. Mi yewweḍ lexbar ɣer imawlan-is, ruḥen-d ad t-awin axaṭer ɣilen yedderwec. Imussnawen n ccariɛa i d-yusan si temdint n Lquds qqaren: "D Balzabul iḥekmen ɣef leǧnun i t-izedɣen, s tezmert-is i yessufuɣ leǧnun." Sidna Ɛisa yessawel-asen, ihder-asen s lemtul, yenna-yasen: "Amek yezmer Cciṭan ad issufeɣ Cciṭan? Ma yella ttnaɣen imezdaɣ n tmurt wway-gar-asen, tamurt-nni ur tettdum ara. Ma yella yekker ccwal gar wat uxxam, axxam-nni ad yeɣli, ur yettbaddad ara. Ihi ma yella Cciṭan yettnaɣ d yiman-is, tageldit-is tebḍa. Tazmert-is ad teɣli, dɣa ad tefnu. Yiwen ur izmir ad ikcem ɣer uxxam n urgaz iǧehden iwakken ad yaker ayla-s, ma ur t-yurriz ara uqbel. Mi ara t-yarez, imiren yezmer ad yaker axxam-is merra. A wen-d-iniɣ tidet, ad sen-ttwasemḥen i yimdanen merra ddnubat-nsen d rregmat-nsen. Ma d win ireggmen Ṛṛuḥ Iqedsen, d lmuḥal ad yettusemmeḥ, ddnub-is ad yeqqim ɣef yiri-s i dayem." Yenna-d annect-agi axaṭer qqaren-as izdeɣ-it Cciṭan. Wwḍen-d watmaten n Sidna Ɛisa akked yemma-s, qqimen di berra, ceggɛen ɣur-s ad d-yas. Netta yella zdaxel n uxxam, yezzi-yas aṭas n lɣaci. Nnan-as: "A Sidi, yemma-k d wayetma-k akked yessetma-k atnan di berra ttnadin fell-ak." Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Anta i d yemma? Anwi i d ayetma?" Dɣa imuqel merra wid i s-d-yezzin, yenna: "Attah yemma, atnah wayetma, axaṭer win ixeddmen lebɣi n Sidi Ṛebbi d win i d gma, i d weltma, i d yemma." Sidna Ɛisa yebda daɣen yettbeccir rrif n lebḥer n tmurt n Jlili. Imi i d-innejmaɛ ɣur-s waṭas n lɣaci, yuli ɣer teflukt yeqqim. Taflukt-nni tella sufella n waman, lɣaci yeqqim ɣer lqaɛa rrif n lebḥer. Yebda yesselmad-iten s lemtul, yeqqar-asen: "Slet-iyi-d, yiwen ufellaḥ yeffeɣ ad izreɛ. Mi yella izerreɛ, ɣlin kra iɛeqqayen deg ubrid. Ruḥen-d igṭaṭ, leqḍen-ten. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar idɣaɣen anda ulac aṭas n wakal. Dɣa mɣin-d imiren, axaṭer tissi n wakal ur lqayet ara. Mi d-yuli yiṭij, Yezlef imɣan-nni dɣa qquren, imi iẓuran-nsen ur lqayit ara. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar isennanen. Mi gman isennanen-nni ɣummen-ten, dɣa ur d-fkin ara lfakya. Kra iɛeqqayen nniḍen ɣlin deg wakal yelhan. Mi gman, nnernan fkan-d tigedrin. Ta tefka-d 30 tɛeqqayin, tayeḍ 60, tayeḍ 100. Yenna-yasen: Win yesɛan imeẓẓuɣen, yisel-d. Mi yebɛed ɣef lɣaci, wid i s-d-yezzin akked 12-nni inelmaden, ssutren-as ad sen-d-yessefhem lemtul i sen-d-yewwi. Yerra-yasen: Kunwi yettunefk-awen ad tissinem sser n tgeldit n Ṛebbi, ma d wiyaḍ sellen i mkul lḥaǧa s lemtul, iwakken ɣas ttmuqulen ur ttwalin ara, ɣas sellen ur fehhmen ara, mulac ad d-uɣalen ɣer ubrid, dɣa Ṛebbi ad sen-yeɛfu ddnubat-nsen. Yenna-yasen daɣen: Ma ur tefhimem ara lmeɛna n lemtel-agi, amek ara tfehmem lemtul nniḍen? Afellaḥ-nni d win izerrɛen awal n Ṛebbi. Kra n yimdanen cban iri n ubrid anda yettwazraɛ wawal n Ṛebbi. Akken kan i s-slan, yusa-d Cciṭan, iqleɛ-d awal-nni i yettwazerɛen deg wulawen-nsen. Wiyaḍ cban akal yeččuren d idɣaɣen. Akken ara slen i wawal n Ṛebbi, qebblen-t s lferḥ, lameɛna ur t-ttaǧǧan ara ad d-yefk iẓuran deg wulawen-nsen. Ṭṭfen deg-s kra n lweqt kan. Mi d-yewweḍ leɛtab d uqehher ɣef ddemma n wawal n Ṛebbi, ttuɣalen ɣer deffir, ttaǧǧan liman-nsen. Wiyaḍ ttemcabin ɣer wakal yeččuren d isennanen. Sellen i wawal n Ṛebbi, meɛna iɣeblan, ṭṭmeɛ, lerbaḥ akked zzhu n ddunit-agi ttkemmimen awal-nni, ur d-yettawi ara lfayda. Wiyaḍ cban akal yelhan anda teɣli zerriɛa. Sellen i wawal n Ṛebbi, qebblen-t, ttaken-d lfayda. Mkul aɛeqqa yeggar-d wa 30, wa 60, wa 100. Yenna-yasen daɣen: Yeɛni yella win ara iceɛlen taftilt iwakken ad tt-yerr seddaw lḥila neɣ seddaw n wusu? Mačči iwakken ad tt-issers sufella n lmeṣbaḥ? Ulac ayen yeffren ur d-nettban, ulac ayen iɣummen ur d-tettbeggin tafat. Ihi, semḥesset-d mliḥ ma tesɛam imeẓẓuɣen isellen. Yenna-yasen daɣen: Ḥadret ɣef wayen tsellem, axaṭer akken i tettektilim i wiyaḍ ara wen-d-ittwaktil i kunwi. Yerna a wen-d-ittwaktil s zzyada, axaṭer win yesɛan a s-rnun, ma d win ur nesɛi ara, a s-yettwakkes ula d ayen yesɛa. Sidna Ɛisa yenna-yasen daɣen: Tageldit n Sidi Ṛebbi tettemcabi ɣer yiwen ufellaḥ i izerrɛen iger. Ama yeṭṭes ama ur yeṭṭis, am yiḍ am wass, zerriɛa tettemɣay tgemmu, ur yeẓri amek. Akal yettak-d s yiman-is lɣella. Tazwara d imɣi, ad yuɣal d tigdert. Taggara, tigdert-nni ad teččar d iɛeqqayen. Mi wwan yirden, afellaḥ-nni ad d-yas ad ten-yemger, axaṭer yewweḍ-d lweqt n tmegra. Yenna daɣen: Ɣer wacu i nezmer ad nmettel tageldit n Ṛebbi, neɣ anwa lemtel ara d-nawi fell-as? Tettemcabi ɣer uɛeqqa n uxerdel. Mi ara t-nezreɛ, d yiwen seg yiɛeqqayen imecṭuḥen merra gar zerriɛat n ddunit. Mi yettwazreɛ, igemmu yettali alamma yekka-d sennig akk yimɣan n tebḥirt. Yeggar-d ifurgawen imeqqranen, ula d igṭaṭ n igenni ttruḥen-d ad ddarin seddaw tili-ines. S waṭas n lemtul am wigi i sen-ittbecciṛ awal n Ṛebbi akken i tella lefhama n mkul yiwen. Ittmeslay-asen anagar s lemtul, meɛna mi ara yili akked inelmaden-is, yessefham-asen kullec. Ass-nni kan mi yeɣli yiṭij, Sidna Ɛisa yenna i yinelmaden-is: Iyyaw ad nezger tagemmaḍ n lebḥer. Mi yerra lɣaci-nni, iruḥ yid-sen di teflukt ideg yella. Ddant yid-s kra n teflukin nniḍen. Tekker-d yiwet n tbuciḍant, tessalay-d lemwaji ɣer teflukt, teččaray-itt. Sidna Ɛisa yella yeṭṭes di teflukt deffir n yinelmaden-is, yessers aqerruy-is ɣef tsumta. Ssakin-t-id, nnan-as: A Sidi, yeɛni ur ak-d-tewqiɛ ara ma nemmut? Sidna Ɛisa yekker-d, iɛeggeḍ ɣef waḍu, yenna i lebḥer: Sers iman-ik, susem! Yers waḍu-nni, dɣa tuɣal-d talwit. Yenna i yinelmaden-is: Acuɣer i tettaggadem akka? Mazal ur tuminem ara? Meɛna ikcem-iten akk lxuf d ameqqran. Qqaren wway gar-asen: Anwa-t wagi iwumi ttaɣen awal ula d aḍu d lebḥer?